Maya payabak po kaya kayungan. Kambeda po din kaya katampong pasariling kapag nasahan ka niting misa, daraon tala na lang po din makatuking intentions. Kapasalamatan da po di Gloria Torres, Myrna Lising, Amare et Servire Acquire, Anita Hison, Betty Rivera, Ning Torres, Evelyn Chanco, Puring Rivera, Francis Rivera, Ana Marie Dison, Remedios Manalang, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Jose Pepe Hison, Chris and Rona Gomez and family, Ronald and Agnes Lau and family, Melda Mangyo. Para kapasalamatan king Aldonang Kebaitan, Estrella Angeles. Kapasalamatan king Aldoning anibersaryo ng kayang ordinasyon, Reverend Father Ramil Capulong. Para king malalagwang kapaldanan ng Mario Yumul Jr., Roderick Angeles, Josie Perez, Raul Gopez. Fek Yambao, para king successful surgery ng Eddie Perez. Para king alananggang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Domingo Junior, Nenita, Jesus, Erlinda, Natividad, Magdalena, Felicissimo, Remedios, Pablo, Adoracion, Arsenio, Brigida, Nestor, Ofelia, Joel, Crisette, Estrelita, Remedios, Ponciana, at ding maldang kaladwaking purgatorio. Talakatampon makiabi king dalita pamuklat. Kilugining impampo ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi o kaya kaingan. At kaya ka ang timurin. May payabak po, kaya kaingan. At weekend na naman, kaya maraming mga kapatid nating masaya kasi bakasyon or break muna sa trabaho. At naway ang break, ang pahinga ay tunay nating masumpungan sa Panginoon. Yan po yung ng Sunday. It is a rest day with the Lord. At kasama na itong Sabado. Nya batang yan nga bebeng matampang ganap kaniting kapag masusyan, aminan talapa at pagsisyan, ding kasalanan tamo, at anyaran tapang lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoo iking santungan, ing kekang balayan, ing kuta, ring kekang anak, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo iking minatad, karingamanan ng Diyos, ing tarapagigtas ng meto yato, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo iking lukluk mukom, king balang metong kay kami, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, sa may pahintutu, ipaniginomin Yesu Kristo, ing kasalpantiyanan, king kaya kang amano,
ing dalan pahinturo king kabyasnan, ating pamibuli king dibino mong pamalak, ing panyulong king katutuan. Ibuklat mo sana ring matami karing kekang dapat, ding balagbog mi king siwala ning kekang awos, bankamtan mi ing biye alanganggang pengako mo. Itiadon mi king kapamilatan ni Ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambem, ating banal na espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Joel. Ing ginuya ing magsalita, sukat nong kimut ding bansa, sukat nong dulong, kinlambak ng Hosafat. Uling karing kululukluk, ban manukum, karing sablang bansa makapadurot, ilageye ing layit, ing pupul matwana, may kokeni at dumara kayo, ing pipamaslan ubas, mitmuna, ding kaldera maglapola, tutong maragul ing karelang dewakan, parakal nong parakal, ding taong atsu, king lambak ning desisyon, ampat ing aldo ning ginu, malapit ng miras, king lambak ning desisyon, ing aldo at bulan, kulimlimla, at ding batwin, mabating ing ningning da. Ing ginumi karuldulya, ibat king syon, paramdam na ing siwala na, ibat Jerusalem. Ing banwat yatu, manigalgal la, dapot ing ginu, maging santungan niya, para king keyang balen, maging metong niyang kuta, para karing anak ning Israel. Kanitayo akilala, king ako ing ginong kekang Diyos, makasawot king syon, ing banal kong bundok, ing Jerusalem, maging metong yang banal akakarinan, ene malyaring dumalan ka rin, ing dayuan. Potang datang niya ing aldo ay to, karing bundok magus ing bayong alak, at karing talimundok, magus ing gatas. At ding sablang ilog ning Huda, mikadanum lang mamagus, ing metong asibul, luntoya king bale ning ginu, ban paranumane ing sapa ning akasya. Ing Ehipto, maging metong yang ilang, at ing Edom, disyertong malangi, ing keyang kaulyan. Pauli ning katampalasanan, apeman niya patda, karing memalen ning Huda, asilwak dadaya, king karelang labwad, bistaman emi kasala. Dapot ing Huda, manatili yang atintawu, ang gaking kapilan paman, ating Jerusalem, manatiliya, king sablang panawon. Ipagbenggansa ko, ing karelang kamatayan, at eko payin tulot, ing ating emi parusan, karetang dinapat pamikasala, at ing ginu, king syon pasibayo yang manuknangan. Amano ning ginu, Salamat din Diyos. tumula ko king ginu, ikong sablang banal, Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. ing ginu mag-ariya, o yatu magsaya ka, ikong sablang pulu, tumula ko sana, ing biga at dulum, makapatulog kayo, manalumpakan ing kabanalan, at alang pamangabiran, ing pamagari na. Tumula ko king Ginu, ikong sablang banal. Malalaso lang anting kandila, rimbundok king arapaning ginu, ning meto sikluban, ing kang katuliran, papasyag ning banwa, sablang bansa akakit da, ing keyang ligaya.
Tumula ko king Ginoo, ikong sablang banal. Suslag ing sala para karing banal at ing tula, karing mayap a pilubluban. Tumula ko king Ginoo, ikong sablang banal at ing banal ng lagyu, kaya kayuyang pasalamatan. Tumula ko king Ginoo, ikong sablang banal. Mapalad la ring dinamdam king amano, at sininop da iti, kilubning pusong mayap at mapaminto. Iti manatili ang ganapotang mikabunga. Ang Ginoo man tabi kay kayo, At kekaan timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Kabang magsalita ya pa Jesus, ing meto nga babae, busal ding nakalataw, kinuli sakya, nga na kang Jesus. Nuwan niya yung babaeng migdala keka, king kayang sepupunan, at pepasuso keka. Dapat pekibat ng Jesus, lalo lang nuwan, detang makirandam, king amano na ning Diyos, at tutuparanda. Ing may pabalita, ng kay katamong kaligtasan. Keko o Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Di ko po makalimutan ang pag-uusap ng dalawang matanda na senyor nung nakadesina po ako ng dila-dila. Kasi natuto po ako doon na ang mga barkada ko yung mga senyor. Hagamat batang-bata pa ako noon, 30 plus pa lang. At doon po sa lugar, sa isang bari doon, sa San Basilio, maraming naka-abroad. Maraming naghahanap buhay sa Guam. Kaya sa iba't ibang parte na ng mundo, ang lakas ng loob nilang makipagsapalaran sa labas ng bansa. Kaya nag-usap po yung dalawa. Sabi ng isang matanda sa kaibigan na matanda. Sabi, napakaswerte mo naman. Sabi niya, dito ka na lang sa baryo, tumatanggap ka na lang ng dolyar at saka ng dinar kasi meron nasa US, meron din po siyang anak na nasa Abu Dhabi, Dubai noon. Kaya yan ang sinasabi ng isang matanda na sumagot naman po itong naka-abroad yung mga anak niya. Sabi niya, meron nga akong mga anak, di ko naman sila nakakasama. Meron nga akong dolyar at saka dinar. Wala naman akong kasama. Lalo na po, nabiyuda na po yung matanda noon. At sabi nito, mas masaya ka, mas maswerte ka, kasi kapiling mo ang iyong mga anak. Kasama mo pa ang iyong mga anak. At tayo po siguro pare-paro naman ng karanasan at mga damdamin na yung mga magulang natin, kung meron silang tuwa at kaligayahan, ay ang mga anak. Ang mga anak. At the more na ang mga anak ay nagtatagumpay sa buhay at nagiging magandang buhay nila, mas nagiging kampante at masaya ang ating mga magulang. So ako po, kahit hindi ako tatay, hindi ako nanay, siguro saya ng mga magulang ko kasi nagkaanak sila ng pare. Sayang lang ako, hindi ako pwedeng magkaanak ng pare. No?
yung nagkaroon ka ng anak na engineer, yan, no? Lawyer, doktor, no? Ay, magiging proud ka siguro. Very proud. Kasi nga yan ang saya ng mga magulang. No? No? At tayo namang mga anak, dapat maging aware na tayong kaligayahan ng ating mga magulang. Kaya hindi man dapat sila bigyan ng sama ng loob, ng kalungkutan. Nang gagawa ka ng isang bagay na masasaktan lang ang ating mga magulang. Di ba? Kasi tayo ang kanilang saya. Kaya mabait ang Diyos sa ating mga magulang. Pinagkaloob tayo sa ating mga magulang para tayo ang maging pagkuhanan nila ng lakas, sigla, pag-asa sa buhay. Di po ba? Yung iba kaya kung minsan may sakit na, ayaw pa nilang pumikit. Kasi maliliit pa yung mga anak. Di ba? Ang kanilang focus ay ang kapakanan ng kanilang mga anak. Na para bagang pag naibigay na lahat sa mga anak at nakita ng established na yung mga anak, pwede nang mamaalam. Kasi nga ito tayo. Ito yung mentalidad siguro, hindi na ng mga Pilipino, kundi ay duhop na ganyan na lahat ng mga magulang na makitang matagumpay ang kanilang anak at yan ay sapat na para magbigay sa kanila ng kagalakan. Kaya itong ating ebanghelyo, naunawa natin itong isang babaeng sumigaw. No, sumigaw, no, habang ang Panginoon ay nangangaral. No, sabi niya, napakaswerte naman ng babaeng nag-alaga sa iyo at nagpasuso sa iyo. Alam natin kung saan gagaling ang taong ito. Nakita niya sa Panginoon ang siguro kabutihan, ang galing mangaral, at ang kanyang nagagawa. Kaya napaka-proud siguro ng nanay mo sa iyo nagagawa. Siguro nga, no? Pero alam nyo, ito yung maganda eh. Kung minsan ang Panginoon, bigla ka nang mabibigla, tinitwist niya yung punto. Mayroon siyang mga surprise sa mga kwento niya o kaya sa mga nangyayari. At dito, kakaiba yung kanyang response dun sa babaeng nagsabing, napakaswerte naman, napakapalad naman ng iyong nanay para magkaroon siya ng anak na tulad mo. Dapat sana siguro ay maraming salamat po. Sasabihin ko yan sa aking nanay. Dapat ganun ang reaction yun ang expected pero ang sinagot ng Panginoon, hindi ganon. Nag-iba yung linya niya. Sabi niya, lalong mas mapapalad yung mga nakikinig sa salita ng Diyos. At ito'y kanyang tinutupad. Kung isipin po natin parang pinahiya ba ng Panginoon ng kanyang nanay? Binababa ba ng Panginoon ng kanyang nanay? Katapos na pinugay ang kanyang nanay, pinarangalan itong tao, tapos ganun lang ang sasabihin ng Panginoon. Pero hindi. Kung susunod niyo po ng maigi, iyon ang mas pinakamataas na pagpaparangal kay Maria na nanggaling sa kanyang anak na si Jesus. Sa salitang mas mapapalad yung mga nakikinig sa salita ng Diyos at ito'y kanilang tinutupad. Kasi para sinasabi ng Panginoon, kaya ako ganito, matagumpay. Kaya nagagawa ko ito dahil sa gabay ng aking nanay at siyempre, kasama na yung tatay. Si San Jose, maagang na maalam si San Jose. Kaya mas maraming panahon, it was just between Jesus and Mary. Kaya siguro mas malaki ang impluensya ni Mama Mary kay Jesus. Kaya ganito ako. Dahil sa paghubog sa akin ng aking mga magulang, sa aking nanay, dahil itinuro niya sa akin ang salita ng Diyos. At ito pa rin ito. Dahil ganun siya. Siya'y marunong makinig sa salita ng Diyos at tinutupad niya ito. Hindi siya mapalad, hindi lang dahil sa aking katayuan ngayon,
kundi alam niya ang tunay na pwedeng magbigay ng walang hanggang kaligayahan. At ito ang pakikinig sa salita ng Diyos at pagtupad nito. Oo nga naman, no? Kung ang kalagalakan ng mga magulang ay nakadikit lamang, nakaugnay lamang sa anumang tagumpay ng anak, medyo mas makamundo pa. Pero kung ang kaligayahan nila, no, ang nangingibabaw sa mga magulang ay yung relasyon nila sa Diyos, ito'y nagkakaroon ng mas mataas na antas. No? Parang tayo po rito, ano bang kaligayahan natin? Kung nakadikit lang dito sa mundo, mababaw yan. Kung nakadikit lang sa anak mo, alam naman natin ngayon, pandemic. Kung biglang nawala ang anak mo, di ang sakit-sakit. Kung kaligayahan mo ang anak mo, pangarap mo, ang magandang buhay sa kanya, biglang nag-asawa habang pinapag-aral mo, hindi masasaktan ka. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari. You don't know what would happen tomorrow, ika nga. Pero pag ang buhay natin mahigpit ang pagkaugnay sa Diyos, then ano man ang mangyari, hindi mawawala ang tunay na kagalakan at kaligayahan sa buhay. At yun ay na kay Mama Mary. Tandaan po natin, hindi ko mo naging anak ni Mama Mary si Jesus, ay hindi siya nakaranas ng kalungkutan at bigati. Let us not forget the 7 sorrows of Mama Mary. Lalo na saksi siya kung paano pinahirapan at pinatay, tinorture ang kanyang anak. Pero yun nga, ang kanyang pagkaugnay sa Diyos, sa pakikinig, pagkabukas ng kanyang kaisipan at puso sa kalooban ng Diyos, ayan ang nagpanatili sa kanyang lakas at pag-asa. Kaya tayong lahat po dito, sa isang paalala, na ang pinakamapalad ay kung ano man ang nasa kanya ngayon, kundi yung marunong silang makinig sa salita ng Diyos at ito'y kanilang tinutupad at sinasabuhay. Amen. Ngayon po yung ating dulog sa nating mga kailingan, tayong lahat na binibigay ng ating Panginoong Jesucristo ang kanyang nanay para siyang maging modelo at halimbawa kung paanong maging tunay na mapalad at masaya, tuwa at kaligayahan. At ito yung pakikinig sa salita ng Diyos at pagtupad nito. Sa bawat panalangin sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Para King Santa Iglesia, makirakaya ng lasana, King matibe ng kasalpantayanan ng Nuana Birhen Maria, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Para karing pamuntok ning kekatambansa, may pagkaluban ng lasana, kinlugod ning malaindong Birhen Maria, ban at agulaling do, ingkarelang sarili keka, at karing sasakupan do, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Para karing mag-alinlangan, karing karelang pastul, atok yan dasana imbakas ng indumo, amenalig kang wan apostol, anong kenu mo, pigkatiwala, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Para kakatangang makatipon ngay ni Keti, atok yan tasana ing alimbawa ning banal tangindu, king pamakiramdam king amano ning Diyos, king pamisinop kaniti, karing kekatang puso, at migit king sabla, ing pamanupad king kaburyaning Diyos, ipanalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo, ringkeka mamaus. Ngeni po adwan tamin sarili tang kapagnasan.
Ginong Jesus, binyaning Birhen Maria, ing kayang sarili, ating sablang at kaya, banapag silbihan ako, kambini nga lang kupas akatapatan. Ipagkalip mo sa akin kaming grasyang maniwala kay ka. Anti mo hindi patana, banasiwan at taluguran da ka, ading paraming tao. Ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Dito po mag-offer, magpilata na po kinlibutan. Manalain kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tangkapan na saning Ginoo itindaon karenggamat mo, king kapurit kaligaya ni kinagyo, ning kaya kataming kasaplala at ni mabilog na Santa Iglesia. Oy paming malugod, kabang yayampang niya, iting sakripisyo, ing pamanyambami king espiritu at king katutuan, pagdala na kaya sanang kaligtasan. Itiyadon may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya ka timurin, yat nayo rin puso yu. makayat na no king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuli, ding pasalamatan dakang parati at numang karino ipa, Diyos king alanganggal lubos mayupaya. Emo kailangan ng kapuryan ay ipayabot mi kaya ka, huling iti makaragdag king kalam mo. Ingyang pangming kapasalamatan, kalamyan namang ibat kaya ka. King babyeming kapuryan kaya ka, ikami mo naman ng makinabang. At ikami mo rin ng susulong king kaya kang grasya, kapamilatan ng pakamalan mong anak. Ulinita kami rin sa blangkoro, ring anghel ka ring banwa, daralit ming kaya kang ligaya, alantok ng ngaming babye, kapuryan kaya ka. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos sa maypaya, mipnuya ing banwa at ing yato, king kaya kaya kang kang ligaya. ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami, manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang loob, king pamailasa at kamatayan, kinwaning tinape at pasalamat siya kaya ka. Piraso ne at binyene, karing kayang disipulo nga tanggapan niya itikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning hapunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin ng kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya. Yung daya ng bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayo, para ka rin sablang tao, ban keta, may patawaran na rin kasalanan.
Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o higpa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyan ng anak mo. Daramya kaya ka, iting tinapi ng biya ting kalis ng kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mi o higpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yakin lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamara naman din kapatid ming pepainawan at maninayang sabing niya, lalong lana di Ponciana at Joel. Ading alwa pang mayang o nabiye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biyalang hangga. Ban kaya benang Maria, ing Birhenin doon ng Diyos, kambe ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian. King kakabaning panawun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kayo, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alangangga. Mapaminto king amayan talapangabos at mibuking banal ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin. Ibpamin. At siyo kabanwa, misambaning lagyo mo, dadangke kaming kayarian mo, mipamintuaning lub mo, ketisulit antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibigay mo kaya kami, king Aldongeni. Apoy patawad mo kaya kami di sara mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing kasala kaya kami. Mga Ngayon mo kaya paisawag kintukso, dunay kapos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasaupan ning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing keriyan, ating kaipayan, ating ligaya, manggaman, king alanangga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, aning lawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabaya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka anti mo rin. Anti po may kakapatad, masaya tamang yaning pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo naman. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. Yung kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, noon tamang mayaws, king apunan, ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yakas mi nga mano mo, umayap na ako.
Si Claude, tamo po. Panalangin kang San Jose, itangan po. Bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning nawa na Birhen Maria, kaya ka in Diyos penibala ni, ing anak na bugtong. Kaya ka in Maria, binili na ing kapanaligana. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Luwan a San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Adwan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, aponsi ka ng pilubluban, at ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan po. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami, lalapit kami kaya ko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi kaya ko, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalan dakal ang kasakitan kaya kami, at may kamaten na karindakal at tao. Adwan mingi ni kaya ko, imbalikdan mo kaming mipmon lugod, at yetchat may kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, ring taong may tutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit. Ating gawan dayti, makasalikot, at bukod mong para king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila rin doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambenin belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasignangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap para karing masakit. Mula paboren miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayop na lasanang malanagwa, ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alalanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kay kami igrasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para king ikakayip ning sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi para king metong at metong, bikabyos kami ngalang kasasagkulan kaniting krisis, layin tayrana kami, king pamagbayin lub at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsaktal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos, mo sana pisawili ingaklis mi kaya ko, king kagulanan mi, nunaya bakus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan ng Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulonan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy, pamimigalang, sa pon mo kaya sanang ni Biye, king alimbawa ning lugod, apag masusyan mi kaniting Eukaristya, banakwaming pangintuliran, ing kayang kaganapan, king kaya kangarapan. Iti adan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Ating ginuman tabi kaya kayo. at kaya mo rin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paing tutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Kaya rin ang kaya katang kapag masusyan, umetana, luguran ng Diyos, ating kapara tamong tao. Salamat kin Diyos. Dakal po salamat, may po oras kaya kaingan. Bandang araw, marami pong salamat. Amen. A relevant church, a church of the poor, a church with missionary disciples. Deni ding nasa tamong patingkaran, keni King Archdiocese of San Fernando, anting kapagmasosyan, King Banuang 2021, bilang banuaning misyon. Iting banwa amika temang, Missio ad Gentes, o misyon karing sabla, makapitnaya karing atlong dake, mayakit, migising, at milablab. Ing mumunang dake, ing mayakit, mipagmasosyan niya karing balang parokya. Kilub ning siya madomingong nobena, balikan tala ding milabas sa banwa, na meging kapagsadyan para king banwang iti. Ing nobena mag-umpisaya king September 19 at mapupusya king November 14. Ing kaduang dake, ing migising, maganapya karing balang vikarya. Mika online assembly nung nu akit tamu, ing bunga ning misyon tamu karing pakakalulu king Archdiocese. Damdaman tala, ding mapilan at testimonya, iba't karing kapatad tamong mi pagkalaman, king Cruzada de Penitencia, i Caridad. Ding survivors ning Mount Pinatubo eruption, ding kapatad tamong Aita, at ding mitatatag karing basic ecclesial communities. Katataulian, ing katlong dake, yapin ing milablab, mi pagmasusyan king mabilog ay Archdiocese. Bilang pamupos king pabanwang kapigaganakan, king limandalan a banwa ning pangatatag ning Kristyanismo, abe-abe tamong makiramdam, karing miyaliwang lupa ning misyon. Iting kapagmasusyan, mayariya, king metong abanal a misa. Para kareng aliwa pang anunsyo, dikil king kapagmasosya na ini, manatili tamo pong makatutok kareng social media accounts ning Archdiocese of San Fernando. Agkatanda kayo nga pong tumagon karing kakatamong kapagmasusyan, king physical mang paralan, o king kapamilatanda ring kakatamong official broadcasts. Abi-abi tamong manalangin para king kaligtasan ding sabla kaniting pandemya. At bendisyonan na kayo po yung may paing ganing Diyos. Ngig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Ang kami